Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika merilis daftar wilayah yang berpotensi dilanda hujan lebat dan angin kencang pada Kamis, 21 Agustus 2025. Potensi cuaca ekstrim tersebut dipengaruhi oleh beberapa dinamika atmosfer. Salah satunya adalah aktivitas Madden-Julian Oscillation, MJO, yang saat ini berada pada fase 3, sehingga meningkatkan peluang pertumbuhan awan hujan di wilayah Indonesia bagian barat. Kondisi ini turut diperkuat oleh gelombang atmosfer berupa kombinasi mixed Rossby gravity dan gelombang Kelvin, serta anomali outgoing long wave radiation, OLR, positif yang menandakan peningkatan aktivitas konvektif di wilayah Indonesia. Selain itu, teridentifikasi pula adanya sirkulasi siklonik di Samudra Hindia Barat Sumatera yang secara tidak langsung memengaruhi pola angin di sekitar Indonesia. Sirkulasi ini membentuk area perlambatan dan belokan angin yang semakin memicu pertumbuhan awan hujan signifikan. Faktor-faktor tersebut menyebabkan curah hujan meningkat, di saat sebagian besar wilayah masih berada pada periode musim kemarau, tulis BMKG dalam rilisnya. Lantas, mana saja wilayah yang berpotensi dilanda hujan lebat dan angin kencang pada 20 hingga 21 Agustus 2025? Potensi hujan lebat pada 21 Agustus 2025. Mengacu data, peringatan dini cuaca BMKG, berikut sebaran wilayah yang berpotensi hujan lebat dan angin kencang. 1. Berikut daftar wilayah yang berpotensi dilanda hujan sedang hingga lebat. Riau, Kepulauan Bangka Belitung, Bengkulu, Lampung, Banten, DKI Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah, Daerah Istimewa Yogyakarta, Kalimantan Barat, Sulawesi Utara, Sulawesi Tengah, Papua Barat, Papua Selatan. 2. Berikut daftar wilayah yang berpotensi dilanda hujan lebat hingga sangat lebat. Maluku Utara, Maluku, Papua Barat Daya, Papua Tengah, Papua Pegunungan, Papua. 3. Berikut daftar wilayah yang berpotensi dilanda angin kencang. NTT. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.